Tag zaum ib niag los tag zom zaws ua luaj li na. Tas tej niag puj khab no niag dog dwb dua tsis muaj ib qho zaub rau yus noj li lawm tshaib plab luaj. Zom pom niag nqos qaub caug los nqos tsis tau nplaig qhuav tag li thiab tsis muaj dab tsi rau yus noj lawm. Nplaig qhuav qhawv tsis muaj ib qho dej li thiab lawm as. Nqhis los nqhis dej os. Ntuj, neeg os neeg, cas koj yuav ntsoov qhov tshaib plab nkaus xwb. Kuv los tshaib tshaib kawg nkaus lawm thiab mas kuv twb hle tsis tau tau nplaig yaim kuv lub qhov ntswg lawm os neeg. Cas tsis muaj dab tsi rau yus caum li ne, ntsis kuv lam mus caum nees caum nyuj caum ua si xwb tiag. Xav ho khab kawg ho. Lawv muab kauv tua tas tsis muaj kauv rau yus mus caum es yus nyob tsis muaj qab hau li. Hle nplaig ua si xwb. Quav los tsis muaj rau yus noj li thiab, tam sim no lawv ua hoob nab tas lawm tsis tso rau sab nraud tsis tau noj li. Cas zoo li no li xab maim no na, nyuaj siab tag npaum no. Tej nplaig no tsis tau yaim dab tsi lawm li. Tus aub no na ruam tiag tiag li. Xab maim no luag noj npus fej noj khaub cij xwb na, nws tseem nroo qhov yuav noj quav tiag. Tos luag hais tias ruam li aub ruam no ruam tiag tiag ho. Kuv tus yaj no twb tsis noj nyom lawm na, tam sim no kuv noj khaub piaj thiab noj fawm xwb na. Ua cas ntsiag to li tsis yog aub sab laj kwv yim yuav muab kuv caum los thiab cas ne? Yog koj tus yaj ntawd koj txhob muab plhu tsam kuv muab koj caum muab koj cov plaub lub ua chaw pw na yaj na, luag tawv khaub ncaws hnav ntag ho yaj ho tsis ob eb li kuv na. Ua cas ne, ua cas ne, hnoos li hnoos xwb tab has tau khaub thuam as. Neb yuav tuag tiag yuav tuag tiag, nplua nkag qhov ntswg lawm ntag los ho nim hais tias khaub thuam khaub thuam ntuj. Ua cas teb chaws no ntsiag twb to li ne, tsis hnov suab sab dab tsi li.